Nā, ka kīia a Ngāti Hine FM ko te taki o te takiwā, ko ōna tūrangawaewae, ko roto o Whangārei me te wā kāinga o Kawakawa. Kua tahuri ngā kaiwhakapāho katoa, rangatahi mai, taipakeke mai, ki te panoni i tā rātou kawe i wā rātou mahi i raro i ngā pēhitanga o te mate karauna, nō reira, kia mātakitaki ake tātou. The rhythm of the rohe. Ngāti Hine FM. E mahi ana i te kāinga i runga te Zoom horakau mohena e aha te ingoa Māori mō te Zoom ngari tere te haere a hakapai ana ko tere te haere. Horekau au e mohena mena e tika ana wenei korero, mena e teka rangi ana te kawana ki a tatou. Oh, tāku hea, ko te mea hoki, ahakoa e aroha ake ana tātou, e kore nei tātou e taetae ki wā tātou whānau. I reira ka tīmata mātou ki te mahi wā mātou mahi mai i runga te, te rorohiko, mai i te ipurangi wera mea katoa, ki te hakahaere i te teihana, ta matou teihana i konei. I puta atu a Ngāti Hine FM ki te kite i ngā mahi o te hunga kei te mura o te ahi e mahi nui tonu ana, ki te whāngai, ki te āwhina i te hāpori. Koinei ngā kaimahi, ngā kaitūao e mahi ana te whakarite i ēnei kai mā ngā kaumātua me ngā whānau o Whāngarei ki Renga Wharānga. E kī pai ngā mahi o te Hauhora o Ngāti Hine puta noa i ngā ngā hauhora katoa o roto i te Tai Tokerau, ā, i te, i te, i te tiaki i wā tātou whānau, i te haka, ā, tikatika i ngā āhuatanga o ngā tāngata horekau e moni ki te tari kai mō rātou, ā, rīrīngi ki ngā kaumātua, E aha kē ngā mea he he nā rātou, nā kei kore i konei ngā kaimahi ki te mahi wera mahi, ki te tari i ngā pire, ki te haere ki te tiki ngā rongoa, tari ngā kai, tari ngā mea horoi whare, haka, haka, haka tikatika i te whare wera mea katoa. Tini ngā mahi o te Hauhoro o Ngāti Hine E mihi atu ana ki a rātou i te, i wā rātou mahi. Morena whanau, Polly Brennan here, your nurse practitioner from Ngāti Hine Health Trust. We're at um, the sports club in Pipiwai beside the Tauhenarei uh, marae and we're doing flu injections and COVID testing today, so come on down. Nō reira e mori ki ngā nui kōrero mō tāu e tēnei i runga te taua rorohiko. Nō reira, mihi atu ana ki a koe, mihi atu ana ki a koe me tō whānau, noho ora mai i tō kāinga e kara. Nana ka mihi atu ki a koutou, ki wā tātou whānau katoa, e te mihi ana ke Len.